بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sinalam ku su langun nu sekanu a manga Bangsamoro, sambala-bala, pakailay, pakakineg sa kanu nia ba a bitiala tanu sa pangenin tanu sa Allahu Ta'ala i pamalasan tanu nin sa mapia a madakel sa dunia akhirat. Maitu bun a sukur tanu sa Allahu Ta'ala ka nauma menem ba nia su kapangagi tanu sa maya bagian na Ahad a nia, ya kapantag a uras nin san sa inged na subla alas 8, sia menem sa Qatar a nia na alas 3:15 sa ulian na asar. Kagina ka maitu, manga pagali ku manga Bangsamoro, na ya tanu embitialan saguna na tig a Arab a nia, السياسة في الإسلام. Ya mana na entu na su kapegkamal sia sa kanu agama Islam. Atawa ka maya kapebpolitika sia sa kanu agama Islam. Entu ba i mana nin. Na nia ba na ya tanu nia kapembitiala sa nia ba a pembitialan na endu kasabutan atawa ka kaumanan su sabut tanu. Kagina nia ba na masela bun den i sabut u kangadakelan sa kanu manga Bangsamoro, na ugaid a aden bun dait a kaumbalan atawa ka masalin sa kanu kapegkasabut sa pedtalun ba nia, nia ba i kapegkamal nia atawa ka tig ian a labi nin nia ba i pembedtuan nia sa politika. Na nia ba insha Allahu Ta'ala na kapembitiala tanu na nia na mapantek. Mapantek kagina mana bun su kadtalu ku salkanu na di magaga sa nia ba i manga maudu a nia, manga topic a nia i pakalendun kagina pakasisita sa pila ka oras atawa ka apia manga pila gay. Ugaid a ya tanu bu panguan na su manga kailay tanu a manga importante atawa ka manga balapantag a saya ta menem na kasabutan nu mambu su pembitialan antu. Na kagina ka maitu, manga pagali ku manga Bangsamoro, na ngin i pedtalun a siasa sia sa upama na basa ta? Basa na upama na sia sa basa Arab a maitu basa na dautan tu a maya siasa, na ya mana na siasa na amaingka nia ba a kalima, nia ba words a siasa ba nia, na ya nin sia sa English na tig nin political atawa ka maya politika. Na ngin ba nia i nia ba i inarab nin? Na kagina ka maitu na ngin menem i usayan nin, ngin nganin i usayan nin sia sa basa Arab i siasa? Ya nin mana entu ba kapegkamal atawa ka maya politika, kapebpolitika. Na ya nin usayan, kinausay na Arab lun, na ya pedtalun ba nia siasa, na ya maitu na tig nin su, tig nin a al-hukm, atawa ka upama edtalun na Arab i tig nin sasa, na tig nin ya nin mana na amara wa naha wa dabbar. Atawa ka malu papegkalendun na tig nin hakamahum wa tawalla qiyadatahum wa irada shu'unihim. Ya nin katimbelan. Na ya pedtalun antu a siasa, upama ka su taw antu a maya pedsiasa, na ya nin mana pegkamal. Uway. Pegkamal sa kanu manga taw. Pegkamalan nin su manga taw, su manga taw antu na entu ba i sakup nin. Na entu ba i mana nin sia sa Arab, atawa ka kinausay nu Arab sa pedtalun a siasa, na tig nin pegkamal endu pangulu sa kanu kapapedtidtu kanu manga taw. Ya nin katimbelan na pegkamal. Pegkamal. Na entu ba, kagina ka maitu, manga pagali ku manga Bangsamoro, na natuntayan tanu ba antu i ya pedtalun a siasa na siasa na basa Arab, na ya nin menem i sia sa English na tig nin a political. Ya nin mana na entu ba, political, ngin i pedtalun a siasa, tig a basa Arab, English na political, na ya nin mana kapegkamal. Kapegkamal. Kagina ka maitu, Na ya sia, upama na combine, mayu maawa sa kapegkasabut a nia sa pedtalun a politika. Na matemupan ka mapebpolitika pendalebut. Na di kasugat. Di kasugat i term a nangka, ya nan nalayaman na kagina ya mambu nalayaman san sa inged tanu na natemupan ka kinamamali taw. Tabia makasapu tabia. Apia endaw kanu manga position, sa ya ta pedtalun na kapegkama na sia sa gubirnu. Na temupan ka na bedtuan sama sa politika, na ya den bitiala na mapagakal. Uway, madi mapia, pendalebut, ka tembu antu nanggubasa nu maya nda kapagamung sia sa kapebpolitika, kakalebutan nin nia. Na di pakasugat. Term antu, na temupan ka edtalun ki mapolitika, na dikena ya mana na politika sia sa, apia u basa English i mbantu, na dikena ya nin mana i kapendalebut lu. Ugaid na kagina kumbal bu kapendalebut kagina su term antu, upama na pebpolitika, a tig nin na politician, ipagumbal sa kuana kagina entu ba bun i uyag-uyag nin na nalayaman nin den i kapegkamal antu a temupan ka kemamal na ndalebut. Uway, na natapamau ka benal mambu. Nia ba i practical kanggula. Na tabia makasapu tabia. Na napamagakal. Ka ya den tidtu kapagakal nin sa di nin makabalaw i pagakal nin na kagina di nin ipedtidtu su, upama na su kulta nu gubirnu. Di nin ipedtidtu. Uway. Tabia makasapu tabia, di nin ipedtidtu su kulta, ipapegkapia kanu dalpa, ipapegkapia kanu madakel a taw, ipapegkapia kanu inged na di nin ipedtidtu na tembu antu bu na ba antu den ba kinasabutan sa ya den kadtalu sa maya kapebpolitika na kapagakal, na dikena, ka ya mana na embalinganan tanu, temupan ka politika, political na English na ya nin Arabic na siyasa, na ya pedtalun a siyasa na kapegkamal. Kapegkamal sa kanu taw, kapegkamal kanu inged, kapegkamal kanu kapapedsangul sa kanu kapianan nu madakel a taw. Na ilay nu ka patausen tanu i bitiala tanu nia. Ngintu, manga pagali ku manga Bangsamoro? Sia sa agama Islam na aden lun i politika? Aden kapebpolitika sa agama Islam? Sa maya ba sa pedtalun tanu nia, mana nin na tidtu-tidtu a kapegkamal. Dikena kapendalebut. Na sia sa agama Islam, na ped den ba nia ba bitiala na agama Islam, da makapitas i pedtalun a kapedsiyasa, ya nin mana kapegkamal. Ya pamula, i ped sa kanu tunganay a inisugu nu agama Islam. I su taw, su agama Islam na kemamal. Kemamal. Na tembu antu, manga pagali ku manga Bangsamoro, nia ba kalima nia, maya politika, atawa ka maya siyasa, politika sia sa English. Na maya upama ka maya political na su kapedsiyasa. Su kapebpolitika ya mana su kapegkamal, maya politician, na maya siyasi, su taw antu a pebpolitika. Ya mana su taw antu a pananggit sa kanu kapebpolitika antu. Na entu ba i mana na kapebpolitika na dikena pebpolitika sa pendalebut i mana na politika. Upama ka politika, masuk na pagitung, pegkamal, pedtanding. Dikena kalebut. Ugaid na nakauma bu i kalebutan kagina entu ba, maitu ba sa pedtalun ku antu kagina nalayaman den i maya temupan ka maya pebpolitika na pendalebut. Sia sa manga dalpa na manga kada manga Muslim, ya nin mana pagagama sa agama Islam, na da sa kanian i upama na bitiala nian i kapebpolitika kapendalebut. Dikena. Ka ya pedtalun a kapendalebut sia sa basa Arab upama na al-kadhib, kapendalebut. Na masiken upama ka i-translate ka sa English, na maitu bun ba i mana nin, na kalebut a kalebut bun. Na upama ka su politika, ka i-translate sa kuana, upama na ka entu ba i English nin, na apia pamanan kanu nakasabut sa English a masiken ya nin kamana lun na kapegkamal, kapedtanding, dikena kapendalebut. Ugaid na kagina iniplasin lun i temupan ka maya pegkamal i taw, kalebutan ba i nia galebek. Na di pakasugat, manga pagali ku manga Bangsamoro. Di pakasugat intu. Ya nin mana embalinganan tanu. Kapegkamal i pedtalun a kapebpolitika. Kapegkamal, kapananggit sa kanu madakel a taw, kapananggit sa kanu inged, kapananggit kanu agama Islam. Na ngintu sia sa kanu agama Islam, aden lun? Uway, maitu ba sa bitiala ku sa kanu. Aden i pedtalun a siyasa. Katamu ba nia kambitiala tanu, kapegkamal na aden. Enduken? Sia sa upama na Quran, nia ba sa kitab a nia, Quran. Na nia ba a words, kalima nia a siyasa na di nin kamatun. Sa maya den bun ba sa siyasa na ugaid na ya nin kamatun, na entu ba i mana nin. Matag antu dikena maitu lun ba i kontrol ka lun. Na entu ba i mana nin, tig a basa Arab a muradif. Muradif nin, ya nin maana entu ba i kasugat a upama na maana nin. Ngin-ngin i manga upama nin sia sa Qur'an na ya nengka matun na hukm, kapaghukum. Kapaghukum na tamu pan kapaghukum a pegkamal. Pegkamal i nan. Ngin pan, na at-tamkin. Ya pedtalun a tamkin na metu makinadtakena sa ya nin maana nakua nin su kapegkamal antu. Na ngin pan i manga matun ka ped a manga kuanan, tig nin a al-mulk, kapendatu. Na sia sa Qur'an i nia ba, istikhlaf. Na tamu antu amaika tanu i sia sa dalepa nia, manga dalepa nia sa dunia. Na aden sia, upama na ya nin kuana kuana king. King, na entu ba i mulk antu. Kagina entu ba pegkamal sekanin. Na entu ba i politician antu. Na kagina ka metu manga pagali ku manga Bangsamoro na ngin i manga dalil nin sa ya nin maana entu namba i pedtalun antu a siyasa, upama na kapampolitika na kapegkamal, kapananggit kanu madakel a taw, sia sa kanu kagapia nu madakel a taw, endu su inged, ya nin maana su gubirnu, na ngin i manga dalil nin sa Qur'an sa makatutu sa benal ba su kapegkamal, su kapampolitika, na ya nin maana kapegkamal, kapananggit. Na upama ka nakamaana sa kapendalebut, na ipaguman bu i nan nu taw antu a pedtalun kagina nalayaman nin i tamu pan kapolitika sekanin, lemudep sa politika na ndalebut mamagakal. Na sarta entu namba, upama na ya nin kinapaham na metu ba, dikena bun gaid, upama na di bun gaid kakuana, tig a basa Arab ka tarkiz. Ya nin maana di bun gaid kausayan ba, di bun gaid bakabadtakena su bitiala. Na ugaid na nalayaman politika, kapapolitika, kapendalebut. Na dikena entu. Dikena entu i upama na maana nin ka upama ka aden kapendalebut na sakabitiala i kapendalebut nin antu, ugaid na kalima antu, words antu, kadtalu antu a politika, na kapegkamal i maana nin. Kapegkamal i maana nin. Na ya manga dalil, manga katibayan, manga tanda sa su kapegkamal, su kapapolitika sa kanu ya nin maana su taw a Muslim na nasugu sa kamalan nin su upama na madakel a taw, amaika kasugut sa ya nin ipegkamal na su agama Islam. Entu ba i ipegkamal. Ka tamu a nia kabitiala tanu nia su kapegkamal, kapapolitika sia sa kanu agama Islam, ya nin maana kapegkamal sa kanu agama Islam na madakel a benal a ayatan sia sa Qur'an. Ugaid na entu ba i inusal nin, pembalinganan ku na tig nin kapendatu, kapegkamal, upama na kapenanggit, taman kanu salakaw pan. Na ikaisa na su kinadtalu nu Allahu Ta'ala sia na dalem sa Surat Al-Ma'idah. Ya number ayatan a nia na 49. 49 ya number ayatan nin. Tig u Allahu Ta'ala, ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa anihkum bainahum bima anzalallah wa la tattabi' ahwa'ahum wahdharhum an yaftinuka an ba'di ma anzalallahu ilaik. Ngin i maana nantu? Tig u Allahu Subhanahu wa Ta'ala, su Allahu Ta'ala, tig nin kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa anihkum bainahum, kamali ka silan. Kukum ka su pamageletan nilan. Ngintu ba, entu ba i politika antu? Ka entu ba i pedtalun antu a politika, bitiala tanu kagina antu kapegkamal, kapananggit. Na ngin ba antu i ikukum nengka kanilan? Kagina ka nasugu su Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa pananggiten nin su madakel antu a taw. Sa ya maana patidtun nin na bima anzalallah. Endaw i initulun nu Allahu Ta'ala a bitiala. Sa apia endaw a bitiala, magidsan bun i upama na kapananggit sa inged, kapamagukag, upama na kapagapia sa kanu dalepa, su madakel, upama na taw, su kapaukit sa kanu agama Islam kumplitu. Na aden sia sa Qur'an a nia, na entu ba tig u Allahu Ta'ala, kukum ka, kamali ka silan. Kukum ka su pamageletan nu silan antu. Ya pedtalun antu pegkukum na endaw i atulan nu agama Islam, na entu ba i ipeg nengka sa kanilan sa entu ba i manggula nilan. Sa ya nengka ba antu ikukum kanilan su endaw i initulun nu Allahu Ta'ala. Wala tattabi' ahwa'ahum. Di ka paginuguti su kiug u ginawa nilan. Kiug u ginawa nu manga umat nengka, atawa su manga taw antu sa kanu timpu nin antu, ha? Na sarta na nia ba ayatan taman sa kagubal a dunia. Na su taw antu a kemamal sa ya nin ipegkamal su agama Islam na di unutan, di ka pagunuti kiug a ginawa na manga taw na di makaayun sa kanu pangitaban nu agama Islam. Wahdharhum, ingati ka silan. Tig u Allahu Ta'ala kanu Muhammad. Ya nin maana apia dikena su Muhammad, kasugat bun u bitiala. Ka sampay saguna taman sa kagubal a dunia. Entain a pegkamal. Wahdharhum, ingati ka intu ba manga taw antu a pegkamalan nengka. An yaftinuka an ba'di ma anzalallahu ilaik. Sa ya nin maana na matading ka nilan. Upama na Makapasibay kanilan sia sa kanu endaw i initulun nu Allahu Ta'ala sa leka. Ka di ka maginuguti, upama kanu manga bitiala nian a kadsabapan na kasibay nengka sia kanu pangitawan nu agama Islam, kagina seka i pananggit kanilan, pegkukum kanilan, na ingati ka. Di ka silan paginuguti. Na nia ba, na nia ba i ikaisa nia a ayatan na ya nin maana, na ya nin pimbitiala na kakaamal. Uway, kakaamal, kapananggit sa taw. Na nia ba i pulitika nia, ka nia ba i pedtalun a pembalinganan tanu pulitika antu, na entu ba i upama na maana nin, na tig nin na kuana, me sasa, na tig nin hakam, atawa ka wa dabbar, atawa ka wa tawalla, ya nin maana nananggit, kinamamal. Uway, na ilay nu ba? Na ikadua a ayatan, manga pagali ku manga Bangsamoro, pakatutulu sa kapegkamal nia, kapebpulitika, na aden sia sa agama Islam, kapebpambay nia ba sa na asal di tanu kalipatan na. Na sia sa agama Islam, na maitu bun a pagumbayan a sabut i maya bu kanu agama Islam, na da sa kanu agama Islam i kapulitika, da sa kanu agama Islam i kakaamal. Na namba na limban i namba. Di pakasugat i maitu ba a bitiala. Me su agama Islam, na da sa lekanin i kakaamal. Ka ya bu kanu agama Islam, na nakasimba bu su Allahu Ta'ala. Kagina papedsenggayan i simba su Allahu Ta'ala endu su kapegkamal. Na nia ba a bitiala kadtalu, na sia ba nia ba nakua a kapapedsenggay ba nia sa me su agama Islam, na da sa lekanin i kakaamal. Na ya bu lekanin i sasimba su Allahu Ta'ala, na sia nangakua sa manga taw nia manga kapir. Uway. Sia nakua sa manga tig nin a binedtuan sa manga ilmani, nia pedtalun a manga ilmani, na papebpitasen nian su agama sa kanu upama na kapegkukum. Na di, ka su agama Islam na langun. Su agama Islam na nasakup nin langun. Kakaamal, kapananggit sa taw, kasimba sa Allahu Ta'ala, akida, langun-langun. Ka upama ka agama Islam a nia ka linusudan nin embitiala i kapeludep sa kasilias. Kapeludep sa kasilias, na ngin a bitiala na agama Islam lun? Tig nin amaingka lemudep ka sa kasilias, na ya nengka iuna sa mangkad, na ilay nengka a biwang, na ya kabatia, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Na amaingka lemiu ka menem antu, na ya ka tig nin, ya nengka iuna sa kanu kasangkad nengka kanu kaliu nengka kanu usa-uda pakasilias antu na su ilay nengka a kawanan, na ya ka man batia na ghufranak. Na entu ba, ya nin maana kasilias intu. Na ya pan i kapenggubirnu a pupus i kasela nin a penggulan. Na taman kanu langun-langun nu nggegesa, manga pagali ku manga Bangsamoro, na linusudan na agama sa ya nin maana na aden kukuman nin. Aden kukuman nu agama Islam lun, ka ya nu ikalang entu ba kasilias antu. Semambel, na aden pembatian lun, egkilat, na aden pembatian lun, lemugung, na aden pembatian lun, lemudep ka sa walay, na aden pembatian lun, lemiu ka sa walay, na aden pembatian lun, manede ka, aden pembatian lun, dalumpa ka, aden pembatian lun. Ilay nu ba, keman ka, makapasad ka keman. Sumbaken nengka si kaluma nengka, langun-langun, manga pagali ku manga Bangsamoro, na entu na amaingka ilayn nengka na manga nota manga galebek intu. Keman ka tig nin, na naibatia ka, na ya nengka isungit a kawanan, di ka semungit su biwang ka, makapasad ka naibatia ka, na ngin i kailay nengka sa kapenggubirnu? Na tembu antu di kapakay a manggubasa i me su agama Islam na da sa lekanin i kakaamal. Su migkataw sa upama na me agama a manga taw na di mamung inan sa pulitika, dili. Dikena maitu, ugaid a upama ka di pakamung sa pulitika su taw antu, ya nin napangagian na me sia sa ka-Islam nin na kagina aden antu a ya nin di kapegkamung, na basi aden antu a di pan pendadet. Endu aden antu na kagina di mu papagamungan. Endu aden antu na dikena nin mu kalinian. Ka maitu ba sa bitiala antu kagina su pamegkamal, na da na manga lebut, na endu manga talimbut. Na di pegkiuga. Di pegkiuga. Ugaid a amaingka mauma su timpu nin, kagina sa aden antu na di pan pakagaga su manga Muslim antu pegkamal. Ka pakapeges su kamal antu dikena ka-Islami. Ugaid a entu ba, bitiala tanu antu su pulitika, na kapegkamal i maana nin. Uway, dikena ya nin maana i kapagpulitika, kapendalebut. Kapegkamal. Ka maitu, manga pagali ku manga Bangsamoro, ampun bu sa aden nia tilipun a pedtawag. Nia sa kuana, nia manga kumpanya nia, pegkuana sa manga wifi. Na kagina ka maitu, na tamay mu. Kagina ka maitu, na entu ba. Ikadua a ayatan, su kadtalu nu Allahu Ta'ala, pakatutulu sa kapegkamal, sa tig u Allahu Ta'ala, "Faqad atayna ala Ibrahimal kitaba wal hikmata wa ataynahum mulkan azima." Sabenal-benal tig u Allahu Ta'ala, na inenggay nami kanu pamilya nu Ibrahim su kitab, Endu su, uway, su kitab taman kanu uliyan. Endu inenggana mi silan sa kadatu a masla. Na ikatelu a pidtalu nu Allahu Ta'ala, pakatutu bun sa ya nin mana kapebpulitika, kapegkamal, ka entu ba i mana na kapebpulitika, kapegkamal, sa ya nin mana aden sia sa agama Islam endu tidtu-tidtu a da makasenggay nengka, ped i nan a upama na tig a basa Arab a juz'un la yatajazza. Ped i nan a bitiala nu agama-agama Islam, ped sa kanu bitiala nin a dikena nakasenggay. Ka sakup u bitiala nin. Uway, bitiala nin su kapegkamal, kapebpulitika. Sa madakel benal a manga ayatan. Na ped den su kinadtalu nu Allahu Ta'ala sia sa Suratul Hajj, 41 i number a ayatan nin, tig u Allahu Ta'ala, "Alladhina in makkannahum fil ardi aqamus salata wa atawuz zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkari walillahi aqibatul umur." Su silan antu a manga taw, tig u Allahu Ta'ala, na amengka masutan, ya nin mana na makakamal silan, amengka makadtakena den silan sia sa upama na lidaw na lupa ka, ya nin mana masutan i kakamal nilan, na ngin i nanggula nilan, na entu ba kemamal silan sa lata, na itindeg nilan su sambayang, inggay nilan su zakat, endu isugu nilan su mapia, isapal nilan su marata. Amengka makadtakena den silan sa ya nin mana na sampurna nilan nggalebek i entu ba. Kagina ka maitu, manga pagali ku, manga Bangsamoro, na ya nin katimblan na kapegkamal a nia, kapebpulitika, na entu ba i mana nin, sia sa basa Arabu na ya nin pembedtuan na siyasa. Siyasa. Na amengka pagusayan i siyasa, na ya inusay na basa Arabun, amengka mana pun i siyasa ba antu, na tig nin al-hukm, kapegkamal, endu kapananggita, endu upama na kapangulu sa kanu kapapegkaig kanu madakel a taw, endu su dalpa, endu su inged. Labi-labi den sa kanu agama-agama Islam. Na entu ba i Inggrisin, u di aku kalipat a political, ya nin mana dikena kalebut. Ugaid a kalebut anan na nalayaman den sa ya nin kapegkasabut na tabu upama pebpulitika na pendalebut. Na dikena pulitika antu, na dikena entu i kalebut. Ugaid a masiken entu ba, papayumanan tanu a taw antu a nalayaman nin sa kapegkamal nin antu i kalebut, na tembu antu tig nin kapebpulitika nia kalebut i nia. Na di pakasugat. Ka ya dait a benal, na tig nin kapebpulitika, kapegkamal, na kalebut a nia pendalebut aku. Maitu ba i dait a kadtalu. Di nin edtalun i pulitika na kapendalebut. Ugaid a ya dait a padsenggayan nin tig nin kapebpulitika nia, kapegkamal nia galebek, kapananggita nia sa inged, madakel a taw. Na mapasang galebek. Ugaid a pendalebut aku. Ha? Pagakal aku. Maitu ba i dait a benal. Di nin ipadtungkul sa pedtalun antu a kuana. Ikadua na nasabutan tanu na su kapegkamal na pupus i kinapakasala na agama-agama Islam lun. Na di makasugat a upama na bitiala i di man dait a kemamal i manga taw, upama me, aden antu me dikena datu. Dikena datu ka pembe nia ba. Su datu na natang ka tampat upama me ya nin katupuan na datu. Na tampat upama na dait a kemamal bun mambu kagina aden antu ba i nalayaman a kemamal silan. Ugaid dikena ya nin mana i di makakamal i salakaw sa kanilan kagina kasuguan na agama-agama Islam i nia. Na entain nin i upama na katabuan, entu ba i kagkapia nu inged, endu entu den ba i kahanda nu Allahu Ta'ala makakamal, na di masugat sa me di ka dait a kemamal, dikena. Ka asal bu ya nin ikamal na su endaw i sabenal-benal bitiala nu agama Islam, na entu ba, upama na kamal, kagina kamal intu. Kamal. Na kagina ka maitu, na ngin menem i sia sa dalil nin sa kanu hadis nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa aden ba pedtalun a nia i kapebpulitika nia na kamal. Dikena kapendalebut. Ka entu ba i mana na pulitika kapegkamal. Na aden hadis nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, malendu. Ugaid a pamantaken tanu bu. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nakabpun kani Abi Hurairah, ya pidtalu ni Abi Hurairah, na pidtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanat Banu Israila tasusuhumul anbiya. Kanat Banu Israil tasusuhumul anbiya. Ya tig nin ka aden, tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manga Bani Israil, manga Israil, ya ba su manga timpu a nangaugatan. Na tasusuhumul anbiya, pegkamalan silan nu manga nabi. Ena ba? Entu tasusuhum antu, entu ba su siyasa. Pegkamalan silan nu manga nabi. Kullama halaka nabiyyun, uman antu matay su isa a nabi a pegkamal kanilan, pebpulitika sa kanilan, entu ba i kapebpulitika, pegkamal sa kanu manga Bani Israil antu, khalafahu nabiyyun, na kasambian menem a satiman a nabi. Na, wa innahu la nabiyya ba'di. Ulian antu tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ulian ku ba nia da den nabi, da den nabi. Kagina su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sekanin den i nauli a nabi. Wa sayakunu ba'di khulafa, ya den maaden tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanu ulian ku, kagina saki den i maulian a nabi, atawa ka naulian a nabi, na su namakasambi antu sa laki a kemamal. Antu ba si Abu Bakar, endu si Umar, Uthman, Ali, taman sa ulian antu, fayakthurun. Na gadakel den a benal i makasambi. Ka ya nin maana na taman sa kagubal a dunya, aden mamagkamal. Dikena liu pan sa timbang a khulafa, uway a timbang muna mamakasambi bun silan. Na enggu su maitu na tig u manga sahabat, ya Rasulullah, tig iyan, Nabi, tig iyan, ya Rasulullah, famadha ta'muruna, fama ta'muruna, ngin a isugu nengka salkami? Ikaya enggu ida pan mauma na natawan u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam den. Pidtalu nin lekanin, tig nin, maya ba i manggula. Ulian ku tig nin na da den nabi, ka saki den i mauli, na ya makatundug su manga kamal a nauli saki, midtutundug si Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali, taman sa su manga ulian antu ba tig nin, na da den pan makatundug, na maya ngin tig u manga taw antu i isugu nengka salkami? Tig u manga sahabat kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tig u Nabi Muhammad, qal, awfu bi bai'atil awwal. Na ya nu tig nin enggula na su natandu antu tig nin na kemamal salkanu, na nasisita tig nin na matalima nu sa sekanin i kamal, i mubaya nu, na palitayan nu intu ba. Endaw i matandu salkanu a kemamal, palitayan nu. Fal awwal, sa ya nin tig nin da kinatutundug nilan. Upama ka su natandu, na taman na di pan kasambian, na taman na paginugutin intu ba. Kasambian antu, su makatundug man. Thumma a'tuhum haqqahum, mauli na inggay nu kanilan i kawagib nilan. Entain a kawagib, su kawagib u kamal antu sa. Ya antu kawagib u manga kamal na pamakikinegen. Pakikinegen nu sekita a pegkamalan. Was'alullaha alladhi lakum. Na ya nu man mambu enggula na pangeni kanu sa Allahu Ta'ala sa su kawagib bu, ha? Na makanggay niyan salkanu. Fa innallaha sa'iluhum amma star'ahum. Kagina su Allahu Ta'ala na idsan nin, sumalian nin su manga taw antu a manga kamal sa kanu endaw i nakasalig salkanilan sia kanu dalpa endu su madakel a taw. Ya katimbang na hadis a nia na natawan sia ba ya nin maana na kapegkamal na politika i maana nin. Ka nia ba sa kinadtalu nin na sa tig nin kanat Banu Israil tasusuhumul anbiya. Ya tig nin kaaden nu manga Bani Israil kanu nauna antu a manga timpu, tasusuhumul anbiya, na pegkamalan silan. Tasusuhum, entu ba i siyasa antu. Pegkamalan silan nu manga nabi. Na ilay nu ba? Na kagina ka maitu na ya nin maana na sabutan tanu i kapagpolitika, na ya maana nin na kapegkamal. Dikena kapendalebut. Ugaid a kagina kanggubasa i kapendalebut, kagina ya nalayaman na pagpolitika sia salkitanu, upama, especially san sa manga dalpa tanu anan, na ya nin nalayaman na kapendalebut. Di kapedtuman kanu kuana, kapendiang-diang kanu manga kawagib u dalpa endu su madakel a taw, tabia makasapu tabia, tabia makasapu tabia. Pantag manem kanu kasugat, na ampun bu, milasa kanin kagina nia na ya tanu pembitialan nia su bitiala nu agama tanu agama Islam, manga pagali ku manga Bangsamoro, di gati ginawa na uman i isa ka makin kaunsanan. Na entu ba, kagina ka maitu manga pagali ku manga Bangsamoro na entu ba i pedtalun antu a kapegkamal na sia tanu bawang sa labiten tanu sa paidu. I kagina ka su kapegkamal na entu den ba i maana nin, na ya nin maana su kapagpolitika, na kapegkamal sa bagu tanu tagaken ini, pantag sa define, usayan sa kapagpolitika nia na batian tanu muna i aden a nia gugudan nin, atawa ka initarif nu manga ulama lun. Atawa ka inusay nilan sa pedtalun a upama na nia ba siyasa nia, politika nia. Sa amaingka su politika, ka maanan su kalima, su words, ya pedtalun antu a words, su mismo antu a kadtalu a maya siyasa, atawa ka sasa, na entu ba i maana nin na kapegkamal, endu kapananggit, endu kapedtuludu, kapamanage sa kanu dalpa endu su madakel a taw, labi-labi den sa kanu agama Islam. Na amaingka pakalendu-lendun, su nakapangagi sa Arab a tig nin, ngin i ta'rif a siyasa sa istilahan. Kagina entu ya basa mun intu entu den ba i pimaana na mismo antu a kalima na siyasa, na entu ba i mismo maana nin, su siyasa, na tig nin upama sasa, na tig nin amara, wa naha, wa dabbar, wa hakam, wa tawalla. Na entu ba, upama pegkamal, pedsugu, pedsapal sekanin, endu sekanin i pagitung, endu upama na papedsangul kanu penggulan nu kapapegkaig kanu inged endu su dalpa endu su madakel a taw. Na amaingka malu tig nin na istilahan, ya nin maana malendu-lendu. Na tig nin ya pedtalun tig nin na siyasa sia sa Islam, kapagpolitika sia sa Islam, na tig nin na تنظيم أمور الدولة والعناية بمصالح شؤون الرعية داخل الدولة وخارجها. Entu ba i pedtalun tig nin a define, usen a pedtalun a kapebpulitika, na tig nin a tanzim, kapedtuganul, kapagatul, أمور الدولة, kanu galbekan nu gubirnu. Entu ba i pedtalun antu a kapebpulitika na kapedtuludu, kapagatul sa kanu manga galbekan nu gubirnu, والعناية, endu su kapedtiakap, بمصالح شؤون الرعية, sa kanu langun nu kapianan nu pamagamalan, langun nu kapianan nu manga taw sa apia endaw. Kapia na kapagagama nilan, kapia na kapaguyag-uyag nilan, kapia na kapaginged nilan, kapia na kapangagi, education, langun sa kanu manga taw antu. Sia sa kanu ludep u dalpa antu a penggubirnuan, pegkapetanu antu i penggubirnu antu, su politician antu. Na taman sa وخارجها. Su manga taw pan a tonu dalpa bun a sia sa liu na inged. Ya nin mana upama mamba sa lekitanu, upama ka Pilipinas i edtalun ta. Udi na menan sa kanu Bangsamoro anan. Na marakel manga Bangsamoro sia sa liu. Na abu sia sa liu, na kaamung bun sa aden planu nu gubirnu, su taw antu a pebpulitika, pegkamal, sa ya nin mana, na ungaya sa kanu entu ba a manga taw. Na kagina ka maitu na ya nin katimbelan i kapegkamal a nia sa langun na bitiala tanu a nia na, atawa ka ampun bu, ya mana na kapebpulitika besen a nia kapegkamal, kapananggita sa kanu madakel a taw endu su dalpa, labi-labi na su agama Islam. Na sia tanu bawang manga pagali, manga Bangsamoro, kagina na-define tanu ba antu sa napapalumanan tanu pan, taman sa nabatia tanu i manga ayatan antu a nakatutu sa ya nin mana su kapegkamal, na subla besen i kadakel nin sia sa Qur'an a nia kinalabit u Allahu Ta'ala sa entu ba kapegkamal antu atawa ka kapebpulitika antu. Na sia tanu bawang sa manggay tanu. Labiten tanu i aden a nia pila timan, ngin ba nia i kinabida, upama, manga palas u kanggubirnu sia sa agama Islam. A mailay nengka ba i bida na kasenggay a palas nin. Ya binedtuan na Arab lun, na tig nin خصائص النظام السياسي في الإسلام. Su manga palas tig nin, ni khasa'is a nia su nakapangagi sa Arab a tig nin na jamu na khisisa. Ya pedtalun a khisisa sia sa Arab na tig nin صفة تتميز به عن غيره. Na ya pedtalun a kuana, khasa'is na su manga palas a kinabida nu atulan kapebpulitika sia sa agama Islam. Nia ba, na mailay tanu, aden ba nia pila timan a labiten tanu a palas atawa ka kinabida nu kapulitika atawa ka su kakamal sia sa kanu agama Islam. Na nia, ya paganay na amengka ya ikamal, ya ipebpulitika i kanu agama Islam a pulitika. Ya nin mana kakamal, kagina entu ba i pembabalinganan tanu pulitika kapegkamal. Ya nin mana su kakamal u agama Islam, ka entu ba i untulen, na pagan-paganay na tig nin ikaisa a kinabida nin na tig nin ash-shumul. Ya pedtalun a shumul na langkum. Langkum tig nin su kanu su pulitika sia sa kanu agama Islam, na entu ba i pedtalun tanu a pulitika kapegkamal, kapananggit na langkum. Panun antu? Ngin i gugudan nin? Na tig nin, na batian tanu i Arabic na tig nin النظام السياسي في الإسلام يتماشى مع الشريعة الإسلامية في شموليتها، فهو يهتم بتنظيم وتدبير ما تحتاجه الرعية في كل جوانب حياتهم، سواء في الاعتقاد أو العادات أو الأخلاق، كذلك في العلاقات البشرية في جميع مجالاتها. Taman kanu ulian nin pan. Panun antu? Kumplitu tig nin, langkum su pedtalun antu a kapebpulitika atawa kapegkamal sia sa kanu agama Islam sa ya antu pedtalun a langkum, na su langun-langun nu penggalebeken na pakaayun sa kanu pangitaban nu agama Islam. Sa endaw gamanat, endaw na nasisita nu manga taw, nasisita nu pegkamalan. Ya nin mana su kuana, maginged. Sa apia endaw gamanat sa akida. Ya nin mana na umengka ya kamal i kamal Islam, ya pulitika ipegkamal kanu Islam, na ya den pagan-paganay a pegkamalan nin na katidtu nu akida. I pedtalun a akida, makatidtu su inugut sa Allahu Ta'ala. Sa makasugat, makaguntudu, sa di makapangumbal su manga taw sa makapasibay nian i akida, iman sa Allahu Ta'ala. Ya nin mana na su Allahu Ta'ala i kapalitayan. Isa-isa nin bu. Na maitu bun sia sa kanu manga kapedsimba, na pedtiakapan nu gubirnu. Sa masela sa ginawa nu gubirnu i panun san i kapedtagu nu kapedsimba, kapedsambayang, kapedpuasa, kapedzakat, kapedhagi, taman kanu ulian nin pan. Na tembu antu mailay nu manga pagali ku manga Bangsamoro, sia sa manga dalepa nia, pembenal ka, upama na ya nin kapedpolitika, na benal ba a ipegkamal nin su agama Islam, apia pa ya nin kani dikena 100 ka porsiento, sia bu sa Saudi nia, udi sia ba sa Qatar nia. Na mailay tanu i tidtu a kapedtiakap nilan sa kanu pagan-paganay a akida, manga simba sa Allahu Ta'ala, ka mailay nu i apia su upama na enggan tanu bu sa upama na sia sa kanu kapedpuasa. Na upama ka muka ba nan, udi na pedsahur, na aden antu pedtimbakan nilan sa satiman a kuana. Lutang tig a kuana amengka su kanu manga matua, aden antu basuka, ugaid na da kuana nin, da ambul nin. Na da kuana manem antu, pembuka manem maitu ba. Na aden antu na pelayug i manga plane. Taman kanu upama na kapedtiakap kanu langun-langun nu nggigisa. Sa maitu ba sa nambitiala tanu antu akida, nandu su manga simba sa Allahu Ta'ala, manga palangay, na pedsaikapan nu gubirnu. Gubirnu ngintu da manga palangay a upama na di mapia a kanggula sia kanu madakel a taw. Upama na mana kapendalebut, upama na kapamagukal, kapamagakalay, na pagilayn nilan pan pipia entu ba. Na maitu pan su langun nu sisita panaliusan tu, ya nin mana sia sa kanu pedtalun a education. Sia sa kanu kapangagi, sia sa kanu pedtalun a health, ya nin mana sia sa kapenggamut, hospital. Maitu bun sia sa kanu uyag-uyag. Uway, sia sa kanu uyag-uyag. Na pedsuporten su upama na madakel a taw. Maitu bun sia sa kanu kukuman, manga kasu. Ya nin katimbelan manga pagali ku manga Bangsamoro na langun-langun. Amengka benal mambu makanggulayan su kamal nu agama Islam, su politika nu agama Islam, na di ka bu pedtiaip i kakumplitu nin. Ugaid na nia ba, manga pagali ku manga Bangsamoro, na dikena ya nin mana upama ka su taw, atawa ka su kasaligan a Muslim, na magaga nin sa endaw i upama na makaaya nin, upama bu ka ya makakamal su agama Islam kagina da den nia pakadatag i tu, mauget i nia. Ka apia nia ba manga dalepa nia saguna na, upama na lagid a upama Saudi Arabia, nandu maya nia sa manga ped a nia manga dalepa na nia sa manga Arabian Gulf a nia, na nakapuluan lagun na silan na, nanta ka masela a benal upama na nagaga nilan, sia sa kanu pedtalun a kalangkum u kapananggit u agama Islam sa ya nin mana na pagilayn nu gubirnu su langun-langun nu nggigisa sa panun i kagkapia nin. Na entu ba i paganay katimbelan nin manga pagali ku manga Bangsamoro na amengka ya pakakamal su agama Islam na shumul. Ya nin mana na langkum i kapailay nin, kapagilay nin sa kanu langun-langun nu nggigisa. Amain mambu ka ipembenal su kamal nu agama Islam kagina da den man makalawan sa kanu pangitaban nu agama Islam i kakumplitu nin ka maitu ba sa bitiala tanu antu apia su kaped sa kasilias. Na amengka ipembenal i kapegkamal lun, na di den kalawanan, na apia entain na pegkamal. Tembu antu pidtalu nu Allahu Ta'ala sia sa Suratul Ma'idah, katapusan na nia tig, "Afa hukmal jahiliyyati yabghun, wa man ahsanu minallahi hukman liqaumin yuqinun." Ngintu tig u Allahu Ta'ala ka ya nu pangkalinian su kamal antu a dikena Islam, ka kamal a kajahili, ya nin mana inumbal a taw bu. Na da den man tig u Allahu Ta'ala mawang kanu kapianan nu kamal u agama Islam. Ngintu, upama ka su taw a su dalepa a ya nin ipenggubirnu na dikena basa Arab. Ka upama na basa na Inglis atawa ka endaw san a basa. Da problema santu ka ya man antu pedtalun a kukuman a ipegkamal na apia ngin bun i kanggubasa lun. Na magaga ka ya bun antu ipag-implement na su kukuman antu a nan sa Quran endu hadis. Ugaid na amengka kagaga i basa Arab na saka mapia pan man, maya ba sa manga dalepa nia manga Arab a ya nin ipegkukum, manga New Zealand, endu sia sa manga kanilan a manga pamatian, sia sa kanu manga tudtulan sa news, na basa Arab. Endu sia sa manga opisina nilan na basa Arab, kagina ya nilan basa na Arab. Na upama ka mamba salkitanu na ma-English pan, upama na pagusayan, da problema. Asal bu na ya ikukum, ya ikamal, na su kamal u agama Islam a kumplitu, nandu matidtu. Na entu ba i paganay antu a shumul, ya nin mana kumplitu. Su upama ka makanggulayan sa tidtu su pedtalun antu a kakamal kapolitika sia sa kanu agama Islam. Ikadua, upama na kinabida nin sia sa kanu upama makanggulayan sa mapia su kakamal sia sa kanu agama Islam atawa ka kapolitika na tig nin al-adlu wal musawat. Uway. Ya nin mana na lu su pedtalun a kapadtimbang-timbang. Uway. Nandu pantay-pantay su langun nu madakel a taw. Da makajengge. Upama, da tampil-tampil. Amengka nia ba mambu na, amengka sabenal-benal pagilayn su kuana nu gubirnu nu agama-agama Islam. Ugaid na nia ba tanudi nu kapamalinga, pabayumanan ku. I dikena endaw i kanggubirnu kanu agama-agama Islam, kagaga den nia sa ya nin mana makanggulan sa kagina entu malumbat. Pakasisita sa upama na mana muget-uget. Kagina aden antu a ya nin kanggula ba nia pakadsuporta man i nia ba sa katidtu ba nia, na pakadsuportai su pamagkamal na su pagkamalan kagina apia ngin den i katidtu nu pamagkamal, amengka nan sababan nia na manga di man manga tinidtu, na kapasang mun i pagkamal. Ibarat ka upama ka su numbal a presidente, udi na mabedtuan sa maya chief minister upama. Na matidtu benal sekanin, mapia benal sekanin, ugaid na nan sababan nin anan, ha? Nan sa pakatundug lun anan, taman kanu endaw pan, na manga sibay, na maya bun kalegenan sekanin. Na itangka-tangka ka menem entu kalun kanu madakel a manga taw, sia sa magsababan, amengka manga sibay, manga sakabias i pagitung i na kalegenan bun su gubirnu antu, ugaid na apia ngin den na sia bun ebpulung sa kapianan, kagina apia ngin pan na madtututun tu bun i panun i katidtu nin. Na sa kabitiala nin entu ka di makasandit lu kanu bitiala nu agama Islam entu ka ya pedsibay na su manga taw antu. Na entu ba, ya ta pembitialan su kakamal u agama Islam, na lu su al-adlu wal musawat. Amengka maka-implement, makanggulan sa mapia. Ngin i pedtalun antu, balingan antu, al-adl. Katidtu wal musawat, endu kapedtimbang-timbang. Enduken ka manggula nia ba, kagina paganay lun, al-adlu huwa asasul hukm fil Islam. Su katidtu endu su kapedtimbang-timbang na ped ba nia ba tunganay nu kapegkukum, kapegkamal, kapegpulitika sia sa agama Islam. Na di masuta amengka maya nengka ipegkamal a agama Islam, di nengka nggulan su tidtu antu kasuguan nin, tumideng upama na kasuguan. Wa huwa aslun min usuli syariah. Amengka sia sa kanu pangitaban nu agama Islam na nia ba na manga dalig, upama dalig, upama nu kayu na dalig, ya nin mana manga tunganay nu pedtalun a ka-Islami i nia ba i pedtalun antu a katidtu. Enduken? Satiman bu a ayatan a san sa Qur'an anan. Kagina upama ka pegkamal su agama-agama Islam, na ya nin paganay pagilay na Qur'an endu hadis. Ngin i kadtalu nu Allahu Ta'ala sa satiman bu a ayatan i nia ba i pedtalun a katidtu endu mapantay-pantay. Tig u Allahu Ta'ala sa Suratun Nisa, "Innallaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha." Innallaha, sabenal-benal kanu Allahu Ta'ala, ya'murukum, pedsugun kanu nin. Ya nin pagan-paganay sekanu a manga kamal. Uway, sekanu a aden inisalig lun. Pedsugun kanu nin. Atawa ka su langun nu manga taw. Sa ngin anan a suguan sa kanu langun nu manga taw? An tu'addul amanati, i katunay nu. Katunay nu kanu langun nu manga salig. Na nia ba manga taw ba nia langun-langun tanu aden nakasalig sa lekitanu. Na maitu pan su kamal, ka sakamadakel pan i inisalig lun. Upama, ilayn nengka su manga taw na, kagina pedtalun sia a salig, na dua timan i klase nin. Su manga inisalig kanu Allahu Ta'ala, endu su manga salig kanu manusia. Ngin anan a manga salig kanu Allahu Ta'ala? Katunay nengka sa kadsambayang sa lima waktu, kapuasa nengka sa ulan nu Ramadan, sa maya magan ku maya ulan nu Ramadan, na nia ba inisalig u Allahu Ta'ala. Kagkagi nengka amengka pakaga ka pegkagi, kalimu sa dua lukes, upama na di kandalebut, katinidtu, langun-langun na namba na inisalig sa kanu langun nu taw, babay mama, entain i sinemalig lun? Su Allahu Ta'ala. Na ikadua a inisalig sa lekitanu su Allahu Ta'ala bun i sinemalig lun, na su katunay tanu kanu kawagib u manga kaped tanu a manga manusia. Ikalimu tanu silan, di tanu silan bamaselan. Upama, ya nin katimbang na inisalig a nia sia, na madakel benal i embalangan nin, magidsan bun i kawagib u Allahu Ta'ala a inisalig sa lekita a taw, na maitu bun su kawagib u manusia. Na su kamal, na madakel benal i nakasalig sa lekanin ka. Ya nin pagan-paganay na su katunay nin kanu kawagib antu a inisalig sa lekanin, ngintu ba, su kawagib u madakel a taw antu pegkamalan nin. Su manga tabang, su kapagungay nin kanilan, su manga kapagitung nin sa kapianan nilan, di nin buan su pedtalun antu a upama na kapianan u kapegkamal. Uway sa inakeng sa sin su ginanggam nin, dikena maitu. Na entu ba, innallaha ya'murukum an tu'addul amanat, sabenal-benal kanu Allahu Ta'ala, ya'murukum, na pedsugun kanu nin, an tu'addul amanati, sa itunay nu sekanu a manga taw, kamal, dikena kamal, basta entain nakasalig sa leka. Endaw nu itunay i inisalig antu? Ila ahliha, lu kanu kigkuan lun. Lu kanu kigkuan lun. Wa idha hakamtum bainan nas, amengka kamukum kanu, ya nin mana kamukum a nia sia, na kapegkukum sa upama manga kasu a nia. Na ped a maana nin, na kapegkukum sa mananggit kanu. Mananggit kanu kanu manga taw. An tahkumu bil adl, na ya nu kapananggit atawa ka ya nu kakukum na matidtu. Da kanu, upama na papembibida, ka maya nan i a pagali ku i nan i, namba i tabangan ku. Namba, nan tanan ka sia sa Islam na aden bun pangkatan a pagali. Ugaid na nasisita na di makauma den sa ya nin mana na katawan bun pegkuinta nia, entu ba i madtampilan nengka, entu ba i mapagitung ka, katawan bun nia, apia di bun edtalun sa leka, su kamal, su dikena kamal, upama su aden kamal nin sia sa gubirnu na katawan bun nia, katawan nengka bun pagitung i, na ya migan ka i pagali nengka nan. Katawan bun, na nan tu ba, na nasisita na da pelamigan. Nan ta ka pembalinganan ku, su pagali ta na aden i nan i kuana nin, aden i nan, aden kapagalia a pedtalun, aden kapakatag a pedtalun. Ugaid na di makauma sa ya nin mana entu ba i tampilan ka, pakatan kanu pagali nengka kagina mamasuul ka sa adapan sa Allahu Ta'ala. Nan tu ba i pedtalun nan tu, ya nin mana na su agama Islam, sa liu sa kakumplitu nin antu, ikadua antu, na liu su al-adlu wal musawat. Upama na kapadimbang endu katidtu. Na nia ba manga pagali ku manga Bangsamoro na madakel bun a ipakatalasak lun. Sa di ta pan bitialan i kamal, na maitu bun su manga kamal. Maitu bun su manga kamal, na ya dait, na kagina ka su pedtalun a katidtu, na su kapadimbang-timbang, na tidtu-tidtu i masla, ka sia na pahala nin kanu taw a kamal, amaingka inggula nin su pedtalun a katidtu. Na maitu bun su kapadimbang-timbang kanu pegkamal nin. Tidtu sekanin sia kanu kapegkamal nin, na namba i ped a taw a imamun adil. Kaunutan a matidtu. Ped sekanin kanu pamakasilung su manga pitu ka klasi a pakasilung, lu sa kanu masilung, lu sa gay mulia da den masilung, ya tabia su masilung u Allahu Ta'ala, su kaunutan a matidtu. Sa ya nin mana, na ipedtidtu nin su upama na pangitaban. Andaw intu a pangitaban nu agama Islam. Katembuan tu su manga kamal nanguna, si Umar ibn Khattab na madadin. Magabi a makandadalakaw sekanin ka mapaninilung nin su manga bitiala nu manga taw nin. U ngin ba upama na kanin a kapananggit. Amaingka saguna, na pinaninilung a kamal i kuana, dikena ka ini patimbak nin. Tig, pembitialan ku nian sa kuan, timbak ku antu. Inunta na dikena, upama ka, dikena subla ka 100 i kapegkabenal nengka, upama ka mapakay pekadaw sa 120 i kapegkabenal santu ba i kamal antu, tabia maka-10, tabia, na subla pan 120. Na ya nin kinapamuked antu i na kinagambu sa, upama na pedtalu sa papedtidtu, na pinamatay. Na lu sa gay muli na masla upama na kamaladusan. Na ikatelu, manga pagali ku manga Bangsamoro, kinabida nu pedtalun a kakamal sia sa kanu agama Islam. Ha? Na atawa ka politika, ka entu i politika kamal, na tig nin al-akhlaqiyah. Ya pedtalun a al-akhlaqiyah na su kamal, atawa ka su pegkamal, na nasisita na kaunutan su palangay nin. Maumbal a sunggilingan i palangay nin. Ngin i mana na nia ba pedtalun a nia maumbal a sunggilingan su palangay nin? Ya nin mana na su kapegkamal nin na nasisita na ya nin kaunutan na su kadtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a tig nin a, "Innama bu'ithtu li utammima makarimal akhlaq." Ya aku, tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kinapambuat, ya kinapambuat u Allahu Ta'ala sa laki sa sinugu aku nin, na endu ku masampurna su pedtalun antu a kangapianan nu palangay. Ya nin mana su taw antu a pegkamal, politician, pegkamal, pananggit sa kamal, pegkapet kanu dalpa, su madakel a taw, endu su kuana, na ya nin mana na kailangan sekanin sa palangay a mapia. Nia ba i pedtalun a akhlaqiyah. Sa ya nin mana na langun a palangay nin, langun a enggulan nin, na nasisita na mudsad, sa ya nin mana na makaudsad sa bitiala na agama Islam. Di tig nin kapakay, ya nin mana na indan kono, kuana, pakasulang i manga ukit nin, ya importante na masampay nin su kalinian nin. Masampay nin su pagapasen nin. Ya nin upaman, kuana, spray na nia ba, pedtalun a nia palangay. Na indan kono makapakagilek sekanin sa manga taw, aden kapangimatay nin a manga taw, aden makapapalaguy nin a manga taw, aden kapangagawa nin i manga lupa nin sa kanu manga taw, asal a masampay nin su mapia sa ginawa nin. Na entu ba tig nin, na dikena ba entu pedtalun a khuluq, dikena akhlaqiyah, dikena ba entu palangay sia sa kanu kaislami sa masampay nu taw antu a pegkamal, masampay nu taw antu a pananggit sa kanu agama Islam su mapia sa ginawa nin sa naukit sa ukit a dikena mapia sia sa agama Islam. Nasisita tig nin na upama ka aden pagapasen nu kamal na makapagunuta sa mapia su ukit a kinaapas lun, ka ya nin mana halal, na maitu bun sa masampay nin su pagapasen nin. Upama ka pegkiug su kamal, sa ya nin mana na kalinian nu madakel a taw. Na ya nin ukitan a kalini nu madakel a taw, dikena pegesa. Dikena nin pamegesa nu madakel a taw. Upama ka kalinian nin, kalinian nu madakel a taw, na di nin ukitan sa kapanginggilek. Di nin ukitan sa upama na manga taw na pakanggalebek bun silan sa nan i order kagina upama na pebpatay na gilek silan. Udi na aden antu na su manga taw, ha? Na kuana, migkapia mambu sekanin a langun nu manga taw na nangapasangan a benal. Na nia ba, ka entu ba tig nin, nasisita tig nin na su kapagagama tig nin sia sa kanu agama Islam, na di tig nin kapakay sa an takunal ghayatu, atawa ka takunul ghayatu tubarrirul wasila. Ya nin tig nin kuana na masampay nin su pedsampay nin, indan kunu piangingan a ukit a kasampay nin lun. Su kamal antu na di. Ka langun nu pagitungen nin tig nin nasisita na upama ka naapas nin, na naukit sa mapia a ukit i inapas nin antu. Apia ngin a pagitungen, magidsan bun i katabang kanu manga taw. Ha? Katabang kanu manga taw, katabang kanu endu kapatindeg sa manga project, kapatindeg sa ipagkapia kanu madakel a taw, ipagkapia kanu dalepa, ipagkapia kanu agama Islam. Na di masut tig nin sa nggalebeken nin i apia di pakasugat i ukit antu asal masampay entu ba, na tig nin entu ba i nggalebeken nin, tig nin di. Di tig nin, nasisita na mauntul nin sa masampay su pedsampay antu na halal i kapaukit nin kanu ukit nin antu. Su kamal antu. Manga pagali ku manga Bangsamoro. Di tig nin masut i usalan nin i kasampay nin sa kanu pedsampay nin. Su pagkamal antu sa maukit nin sa kapamagakal. Maukit nin sa kandalebut. Maukit nin sa apia nin makapabipitas su manga taw nin. Ka asal a aden antu papalaguy nin su manga taw, ka asal a makua nin su mapia sa ginawa nin. Ndalebutan nin su madakel a taw, ka asal makua nin su upama na project nin antu pagitungen. Na endu asal tig nin a makapamegesa, asal a makandupang. Na langun-langun antu ba na di tig nin kapakay kagina nasisita na upama ka pagapasen nu kamal, politika, politician, sia sa kanu apia ngin a ukit nin kanu kapagkamal nin kanu dalepa endu su madakel a taw, na nasisita na maukit nin sa ukit a pinakay na agama Islam. Ka apia tig nin na sampay nin bun su mapia antu, kaapas nin a mapia, amayka inukit nin sa upama na dikena halal, kasulang sa agama Islam, di tig nin kapakay entu sia sa kanu pedtalun a kakamal sia sa kanu agama Islam. Ya ta ipeliu na amayka entu ba, mana kamal antu maya kapapolitika, kapandalebutay. Na ka entu ba sa kabitiala entu. Ka upama ka maitu ba sa kapandalebutay entu mambu, apia ngin a ukit. Na entu na di kapakay entu sia sa kanu agama Islam. Ikapat, manga pagali ku manga Bangsamoro, ka aden pan nasama sa uras tanu manga 7 ka minutos. Ikapat, kinabida nu kamal atawa ka siyasa, politika, kapagkamal sia sa kanu agama Islam, na aden lun i pedtalun a ash-shura, ash-shura. Ya pedtalun a ash-shura na consultation. Atawa ka consultative. Consultation a nia, ya nin pedtalun a consultation a nia na kapagadaya. Uway. Kasumpung kanu dait antu a ipagumpung u taw antu a kaunutan. Dikena ya nin mana sia i pedtalun a nia kasumpung i langun-langun nu taw antu a ipagumpung ka di masut intu. Di masut. Ugaid a aden nabedtuan sa maya majlis shura. Uway, entu ba. Maya consultation council atawa majlis shura. Ya nin mana na aden naumbal langun a gubirnu sia sa agama Islam a nia, na aden lun maya ba binedtuan sa majlis shura. Aden, ya nin mana aden grupu inumbal u gubirnu, ipagkonsulta entu ba. Entu ba, upama ka aden penggalebeken nu kaunutan antu, na dait sa kemua sa kanilu ba sa ngin a kena nian a mapia. Ya den mapantek i nia upama ka su ibetad a kapakabawan tanu upama ka maya su mayor, na masiken langun nu manga kapitan nin upama, langun nu manga taw antu manga opisyal nin, na di dait upama bu sekanin sa upama na kapamikil. Uway, aden bun ipebpulu sa pamikilan a nia ka di man masut sa langun-langun den, ugaid na entu ba, sia sa agama Islam na nia ba i ped a pinakamasela inibetad nin sia sa kanu nggulan nu pegkamal, na aden sa lekanin i pedtalun a consultation. Ya nin mana konsulta kanu manga taw antu a dait a ipagkonsulta nilan antu a inumbal u gubirnu bun intu. Mbibidaya bu sa ngala nia ba. Na kagina tig nin, ngin a usayan nin, tig nin, ash-shura huwa sifatun mulazimatun lin-nizami as-siyasi al-islami, wa hiya suratun mutakarriratun min suwaril mumarasatis siyasiyati fil Islam. Su pedtalun antu tigin na kapagkonsulta, consultation, na nia ba tigin na di den i nia kapita sia sa kanu kapagamal kapagpolitika sia sa kanu agama Islam. Sa nia den ba tigin i apia ngin den a kakamal, basta sia pan sa agama Islam na nasisita na maaden su pedtalun a shura, consultation. Enduken? Pidtalu nu Allahu Ta'ala, inisugu nu Allahu Ta'ala. Uway, inipeg u agama Islam ka ya nu nikanga, apia su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na entu, na su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na lu den pakakua sa kasuguan sa kanu Allahu Ta'ala. Sa di nggalbek nin su Qur'an i pedtulun sa lekanin. Di nggalbek nin na apia maitu den muna su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na gunsulta sekanin. Serta kagina da den muna sinugu nu Allahu Ta'ala. Na kapeda-peda nengka bu a di den sekanin gunsulta ka su Allahu Ta'ala i upama na pakatingguma sa lekanin i wahi, kadtalu nu Allahu Ta'ala. Na tembu antu ya nin maana na su gubirnu, umengka su kakamal ka sia sa kakamal u agama Islam, na entu ba aden sa lekanin i pinakaped a pinakamasela na nia ba pedtalun a nia consultation atawa ka shura, ya kadtalu nu Allahu Ta'ala sia sa Surat Ali Imran. Na dalem na tig u Allahu Ta'ala, "Fabima rahmatin minallahi linta lahum, walau kunta faddan ghalizal qalbi lanfaddu min hawlik, fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr." Umana bu tig u Allahu Ta'ala. Uway, tig u Allahu Ta'ala sabap tigin kanu limu nu Allahu Ta'ala sa leka ya Muhammad. Na sabap kanu limu a nakaganat sa kanu Allahu Ta'ala, ya Muhammad, na ya nengka nanggula na migkapia i pangay nengka. Migkalemek i pangay nengka kanilan, kanu manga umat nengka. Sabap kanu limu a ganat sa Allahu Ta'ala, na ya nengka nanggula Muhammad, tig u Allahu Ta'ala, na migkalemek i pangay nengka kanilan. Walau kunta faddan ghalizal qalb. Ka upama bu ka ya nengka kaaden Muhammad i mategas i pusu nengka. Ya nengka ukit kanu manga taw nengka antu na mategas. Na ya manggula, lanfaddu min hawlik, na paguyan ka nilan. Na tembu antu su kamal a mapeges, uway mategas. Ka di ged makambitiala nu pagamalan nin. Ya pan i kakonsulta nin kanilan na paguyan u manga entu ba pagamalan nin antu. Paguyan u manga taw nin. Na kagina ka maitu, na tig u Allahu Ta'ala, fa'fu anhum. Ampun ka silan. Wastaghfir lahum, nu ipangeni nengka silan sa ampun i manga taw nengka antu sa Allahu Ta'ala. Ipangeni nengka silan sa ampun, ampun nu Allahu Ta'ala silan. Na nia ba i muntus nin na wa shawirhum fil amr. Endu ikonsulta nengka silan, ipagumpung nengka silan sia sa kanu enggulan. Na nia ba, kagina nia ba kapagumpung ba nia na ped a kakua lun, na apia pan ya nin kani da bun ged kadtalu nu kaped a, na kapia i ginawa nin. Kagina kagedam nin, ya nin maana, na pegkilalan ta sekanin, na nu panggan ta bun sa pamikilan. Ugaid amengka ya nin kinamubulngat na napasad su penggulan ka, na desisyon anan, na enggu pan sia ka unsan i sa da makasugat. Na aden antu a di bu pedtalu upama ka ikagilek ka nin a tigin. Aden pan antu tigin kabuatan bun a tigin sa manga desisyon na di gunsulta. Ha? Tig u basa tigin kabuati ka bun a bukakang. Kagina ka maitu na nia ba su pedtalun a shura na ped ba nia ba a sia sa kanu atulan nu kakamal kapolitika sia sa agama Islam na aden lun i nia ba ka ped ba nia ba sa kanu manga khasais nin, ya nin maana na manga sipat a kinasenggay nin, kinabida nin, na su kamal antu a kamal sia sa agama Islam na aden lun i pedtalun a consultation atawa ka kapamagadaya. Na ikalima nia, dua timan bu i nasama lun manga pagali ku manga Bangsamoro. Ikalima nia, na su pedtalun antu a manga sipat atawa ka manga palas u kakamal sia sa kanu kapolitika sia sa kanu agama Islam. Na ikalima a aden lun, na pedtalun a tigin a at-ta'ah, at-ta'atul wa'iyah. Ya nin maana na lu su kapaginugut. Basta su taw antu pagunut, na nasisita na paginugutan nin su kaunutan nin. Uway, iganat nengka nu pinakamapulu su presidente atawa ka su endaw i bedtuan lun san. Na nasisita na amengka dikena bun pakasungkang su Allahu Ta'ala i pag-order, i pedsugu nu kaunutan antu na wajib kanu pagunut i kaunutan nin. Asal bu a di pakasulang sa kapegkasulang a mapeg sa kanu pangitaban nu agama Islam na paginugutan. Kagina amengka ya nin manem ipedsugu i pakasulang, na di kapakay paginugutan. Na upama ka nangalimban bu, na ya pan i amengka di kalimban, na di den det kagina kadusan i makua nu taw antu a upama na su pamangunut. Na nia ba, na ped ba nia ba kagkapia nu kakamal Kagapia nu kakamal u pegkamal sa lekitanu, amaingka pamakikinegen, amaingka tambilan, amaingka tambingan sekanin sa kanu kuana, panun i katambing lun, amaingka pakikinegen su order, pakikinegen su kasuguan. Kagina sarta na ya den midtalu na su Allahu Ta'ala sia sa upama Suratun Nisa. Tig u Allahu Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu," hay sekanu a manga taw a namaginugut sa Allahu Ta'ala, "ati'ullah," palitiain nu su Allahu Ta'ala, "wa ati'ur rasul," endu palitiain nu su sinugu nin, su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "wa ulil amri minkum," endu su manga taw antu a naumbal a kaunutan san sa lekanu. Na nia ba nia pedtalun a naumbal a kaunutan na su pegkamal sa lekanu. Su pegkamal sa lekanu, na nasisita na nakapaginugutan i kasuguan nin. Magidsan bun i kasuguan a pedtalun, ipaganaw sa atawa ka nakasulat, order, endaw den san, na paginugutan. Na di sulangen, di sulangen. Di ka pedsulang. Uway, ka makandusa ka. Kadusan i kasulang lun. Basta taman a pakaunut pan sa kanu bitiala nu agama Islam, na di den kapakay pedsulangen sekanin. Kagina nia ba, wa ulil amri minkum. Su inenggan nu Allahu Ta'ala sa kamal sa lekanu. Na pantag kanu pedsulang antu, aden antu a kagina ipedsulang sa pegkati ginawa nin, pamulga, endaw san, di pakasugat intu manga pagali ku manga Bangsamoro, di makadawa intu sa ayatan a nia sa, aden antu a magaga nin i wa ulil amri minkum anan. Sa aden antu kagina inisugu nu Allahu Ta'ala su pamegkamal sa lekanu, maya basi amaingka kati ginawa ta, na magaga nin i sa di ta bun kamawagan, di, sa kabitiala man i kapegkati ginawa antu. Na entain ka aden bun intu dait mambu kuana, ugaid na aden manga solution. Ipasampay nengka sa kanu kuana ka mabitiala tanu misa sa ulian nia, na ngin man ba intu upama ka kalimban, aden kangalimbanan nu pegkamal. Aden upama aden manga kamistekan nin. Na entu ba, ya nin maana na kapaginugut. At-ta'ah, kapaginugut sa kanu pegkamal sa lekita. Sa entu ba, maitu ba sa kinadtalu nu Allahu Ta'ala antu a nabatia tanu, a tig u Allahu Ta'ala, balinganan tanu, hay sekanu a manga taw, na paginuguti nu su Allahu Ta'ala, endu paginuguti nu su sinugu nin, wa ulil amri minkum, endu su manga taw antu a naumbal a kaunutan nu. Na ya pan pidtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man ata'ani," entain tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam i pinaginugutan aku nin, "faqad ata'a Allah," na timbang bu na ya nin napaginugutan na su Allahu Ta'ala. "Wa man ya'sini," entain i semangkang sa laki, "faqad asallah," na ya nin bun timbang na nasangkang na su Allahu Ta'ala. "Wa man yuti'il amir, wa man yuti'ul amir," entain i maginugut kanu kaunutan antu, su naumbal antu a kaunutan, "faqad ata'ani," na tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mana bun napaginugutan aku nin. "Wa man ya'sil amir," entain i semungkang sa kanu amir, ya nin maana su naumbal antu a kaunutan, "faqad asani," na sabenal-benal a nasungkang aku nin. Na ugaid antu ba, su pedtalun antu a kapaginugut sa kanu kaunutan antu, na asal mambu, pembalinganan tanu, na pakaustu sa kanu kitab i entu i kapaginugut lun antu, sa ya nin maana na ipedsugu nin antu, na napakaustu sa kanu kitab. Kagina amaingka nakasulang sa kanu kitab, ya nin maana sangkang i ipedsugu nu taw antu a kamal, na di paginugutan. Di paginugutan kagina pidtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "La ta'ata fi ma'siyah." Da inugut sia sa kanu kasungkangan a galebek. Apia entain i pedsugu lun, "Wa innama ta'atu fil ma'ruf," ugaid na ya u ka aden bu su kapaginugut sia sa kanu mapia i pedsugu. Na ya mauli manga pagali ku manga Bangsamoro, ikanem a sipat u pedtalun antu a kakamal sia sa kanu agama Islam. Na tig nin a al-muraqabatu al-amina. Ya nin maana na pedsipatan nu madakel a taw su kapegkamal u pegkamal antu sa kanilan. Uway. Iganat lun sa kanu mapulu sa langun. Taman kanu manga tagapeda nin pan antu a nangumbal a pegkamal. Na ped sa kanu manga kinabida, manga sipat u atulan sia sa kanu kakamal, kapolitika sia sa kanu agama Islam, i aden kanu su manga taw antu a pamangunut, ya nin maana su kadakelan su manga taw den, manga sha'b, su manga taw den. Na ilayn nilan su kapedtawi nu gubirnu, su pegkukuman antu, su pananggitan antu. Na kagina ya nilan pagilayn lun, pagan-paganay pegurekan nilan lun, pagilayn nilan lun na ngintu, entu ba a kapegkamal na su mapia na pakasugu. Su inisapal na upama na pakasapal. Uway, su mapia pakasugu, su mawag a upama na pakasapal. Kagina tig nin, kawagib u manga taw a madakel i ilayn nilan su kapedtawi nu gubirnu. Na ulian antu ka mailay nilan i aden dait a patidtun. Ka aden antu a di kanganggula su dait a penggulan. Na dikena ya nin mana i mitas ka, semibe ka, ka ya inisugu na agama Islam, na tig nin an yuqaddimu lahumun nasiha. Na menggay sekanin sa advice atawa ka indawan. Sa kapagenggay ba nia sa indawan, na di manem makaliu sa kanu atulan nu agama Islam a ya nin mana na ipaganaun sengka. Uway, aden antu na midtalu-talu ka. Inipeg nengka nia sa social media nia, atawa ka sia pembibitialan nengka kanu madakel atawa itilan nu kaunutan, dili. Ka ya kapapaged lun na pagangayan. Pagukiten sa kanu ukit nin, aden atulan nin, sa papedsampen su manga bitiala antu sa upama madtabisa, atawa ka di madtabisa ugaid a official a makasampe sa kanu kamal antu, sia kanu ukit nin a mapia, apia ngin i ukit nin, ya importante a mapia i kapegkasampe nin ka di kambi kakineg u madakel a taw, kagina ya ba antu, enduken ka maitu ba, na kagina da den a inipeg u Allahu Ta'ala. Ped ba entu mana nin, tig u Allahu Ta'ala, "Wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr." Ped a sipat u manga taw antu a di silan malugi. Ped a sipat ian i manga taw ba nia di malugi sa kanu kapedsagad u manga timpu, na su manga taw antu a mamagindaway sa bantang, endu mamagindaway sa kadsabar. Na ped a sipat a kapamagindaway sa bantang, na indawn nu manga taw antu a pagunut su kaunutan nilan sa ustu sa meme. Upama na sir, atawa ka upama na datu, seka na aden nia kena nami a di pakasugat i kapegkena nami lun, atawa ka dikena bun tema i di pakasugat u ugaid a ya mapia maya, na isampe ba entu sa kanu kaunutan, na su kaunutan mambu na taliman nin sa mapia, ipananagi nin, endu desisyonan nin sa mapia, di manem nia nin enggulan i panis nin, atawa ka imatay nin, atawa ka binasan nin su taw nin antu a pegkanu sa kanu entu ba, magidsan bun i individual, atawa ka grupu, atawa ka migkadakel silan. Kagina entu ba i sia sa kanu agama tanu a agama Islam, ya pan pidtalu u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a tig nin, "Ad-dinun nasiha." Su agama, agama Islam tig nin na wasiatan, indawan. Endaw ka aden, tig u manga sahabat, endaw ba namba indawan, endaw pakatumpa? Na tig nin lillahi, lu sa kanu Allahu Ta'ala, sa ya maitu na ipangindaw i su Allahu Ta'ala i dait a paginugutan. Tu i pedtalun a an-nasihatu lillah. Su Allahu Ta'ala i dait a simban, pakaisa-isan, paginugutan. Wa kitabi, endu su kitab nin, ngin a pedtalun a indawan sa kitab nin? Kapaginugut kanu Qur'an. Endu dait i kapangagi lun. Su sinugu nin, kapaginugut kanu sinugu nin. Kalini sa kanu sinugu nin. Endu kanggalebek sa kanu inisugu nu sinugu nin. Wa a'immatil muslimin. Endu sa kaunutan nu manga Muslim. Kaunutan nu manga mu'min sa panun antu. Kapaginugut sa kanilan. Endu kalimu kanilan. Karispitu sa kanilan. Endu kapaped lun u su, ya nin mana na kapasampe sa kanu meta a di nilan kapegkatidtu sa kaunganan i kasampe nin lu kanilan sa maya di pakatidtu maya sir atawa ka endaw lun san. Na maya ba i sia sa kanu agama Islam, na kagina ka maitu, na nambalinganan tanu i maitu ba i pedtalun antu a kapegkamal, pedtalun a politika na kapegkamal. Sia sa basa Arab maya kapeghukum. I pedtalun a siyasa, hukum, endu su kapedtanding kanu kuana madakel atawa endu su kapananggit kanu gubirnu, upama kapananggit kanu agama Islam, na entu ba i pedtalun antu a politika. Dikena ya nin maya kapendalebut, ugaid kapendalebut anan, na pakaunut nin anan a nalayaman tanu sa maya temupan kami politika i taw, na mindalebut. Temupan kami politika, ya pedtalun a mipolitika na kinamamal. Uway, nananggit. Na upama ka kuana maya mipolitika mindalebut, na sa kasenggayan i kapendalebutan antu na ya nin kinabida su kamal u agama Islam, kapepolitika, kapananggit sia sa kanu agama Islam, na nia ba nabatia tanu nia, pamagayasan tanu sa mangkas gaid a nem timan, ikaisa na kumplitu su kanu agama Islam a atulan. Langun-langun na tiniakapan, ikadua na su kapedtimbang-timbang, ya nin mana di kapamibida endu katidtu. Ikatelu na su palangay na nasisita na makaayun sa kanu endaw i palangay nu agama Islam, sa ya nin mana su kaunutan. Na dikena ya nin pagatuni kasampe nin kanu kalinian nin sa apia ngin i ukit, apia makadtalimbut, makapagakal, makapamagese, makapapakagilek kanu manga taw, dikena maitu, ka pedsampen nu kaunutan antu su kalinian nin sa maukit sa da ba entu pedtalun antu a kapakagilek sa manga taw, endu kapedtalimbut, endu kapembamasa, endu taman kanu salakaw pan. Na ikapat na lu su pedtalun a consultation, ya nin mana na kapamagadaya. Ipagadaya su manga taw antu a inumbal u gubirnu a dait a ipagadaya. Dikena man su langun-langun nu taw manaut masla ka di magaga entu. Na ikalima na su pedtalun antu a kapaginugut kanu kaunutan. Sa pakikinegen su order, kasuguan nin. Na su taw man mambu antu pegkamal, na katawan nin kira-kira i panun i kuana, su manga taw nin. Na ikanem, Na su katiakap, kailay, katanding u manga taw antu a pegkamayang kanu pegkamal sa kanilan. Ka amaingka aden mailay nilan a di pakatidtu, na patidtun nilan sa kaunganan, aden ukit nin. Dikena upama na ipebepat, dikena pedtalun sia sa kadakelan na manga taw. Na kagina ka maitu, manga pagali ku manga Bangsamoro, na asal bu a mitiala tanu i pedtalun a nia maya politika, na dikena besen ka entu ba i maana na politika na ya sia sa Arabi na siyasa. Ya pedtalun a siyasa na kapegkamal, kapananggit. Dikena kapendalebut. Ugaid na naumba bu i kapendalebut anan kagina naumba tanu a leman tanu lun. Entu ba i siyasa na kapegkamal, kapananggit, endu kapedtuganul sa kanu gubirnu a pananggit kanu dalpa, endu su madakel a taw, ya labi-labi su agama-agama Islam. Kagina ka maitu, na ya mauli, mana bun su leman tanu na kadsukur manem sa Allahu Ta'ala sa kanu nia kinapangagi tanu, pangenin-ngenin tanu sa Allahu Ta'ala na pamalasan tanu nin sa mapia a madakel sa dunia akhirat. Maitu bun a pedsukuran ku su langun nu sekanu a manga pagali ku a pamakikineg atawa ka namakikineg sa kanu nia a muhadara tanu, nia bitiala tanu sa apia endaw nakambetad a lugal, na maitu bun mambu su manga suled ku a manga babay a pegkamal atawa pedtanding kanu United Women's i pamalasan nu Allahu Ta'ala silan, papaumanay tanu bu sa namagan tu insha Allahu Ta'ala gena Isnin sa topic atawa ka maudu na bagu. Sia bu taman, wa shukran, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.